Фӕсарӕнтӕй чи сыздӕхт ӕмӕ дохтыртӕ кӕмӕ кӕсынц, уыдоны нымӕц у 1008 адӕймаджы. Карантины хыгъдӕй ист адӕмы нымӕц та сси 1610 адӕймаджы. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ацы сахатмӕ ис 216 пациенты. Суткӕмӕ сыл бафтыд 26 рынчыны. Коронавирусӕй рынчынты корпусы ис 113 адӕймаджы. Улӕфӕн аппаратты бын сты 12 рынчыны. Рынчынты хӕстӕджытӕн кусы ӕвӕстиатон бастдзинады номыр. Хочу еще раз обратиться к гражданам республики, соблюдать режим самоизоляции. Достаточно много звучит призывов, что нет коронавирусов. В соцсетях, в интернете идет массированная атака, что приводит к тому, что не соблюдается режим самоизоляции. Я могу вам просто сказать, что количество пациентов, которые поступают в больницу скорой помощи, увеличивается. Мощности больницы тоже не бескрайние, они тоже будут исчерпаны. Количество сотрудников, медицинских работников, которые принимают и оказывают медицинскую помощь, тоже ограничено. Мы создали резервный список из числа медицинских работников, но наши медицинские работники подвергаются инфицированию в том числе и могут выбывать на 14 дней на изоляцию. Потому прошу помочь медицинскому персоналу в соблюдении самоизоляции. Количество пациентов прирастает, и каждый день мы об этом сообщаем. Та часть родственников, чьи родственники и чьи члены семей находятся в больнице, понимают и присоединяются и могут подтвердить, что количество таких пациентов увеличивается. Потому прошу соблюсти режим самоизоляции. Впереди большой религиозный праздник. Массовые скопления могут привести к инфицированию. В свою очередь, инфицирование нашего населения может привести к непоправимым последствиям для определенной части населения. Мы уже сказали, что в зону риска попадают возрастные пациенты, жители. В эту же зону попадают беременные женщины, в эту же зону попадают пациенты с хроническими заболеваниями. Мы подвергаем риску наших граждан. Прошу отнестись к моим словам серьезно. Каждый день об этом говорим. Я прошу прислушаться к тому, что вот я говорю. Режим самоизоляции – единственный на данный момент способ не инфицировать и не разрешить распространению данного заболевания среди населения республики.